Merhabalar sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep, Ay ve Stelyum Akreplerde dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili Akrep burcu. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Bakalım senin için akacak olan enerjiler nelerdir sevgili Akrep burcu. Son kez kartlarımı senin için bir karıştırıyorum. Akrep burcu arkadaşım için akacak olan enerjiler nelerdir diyorum. Duygu kızıyla başladık arkadaşlar. Burada bir nedir diyelim, bir hayalim var senin sevgili Akrep burcu. Bu 10 günlük süre içerisinde bir hayalini gerçekleştirebilirsin. Bu daha çok bir düzenle alakalı bir şey. Yani geçtiğimiz 4 ay öncesinde, 4 hafta öncesinde başlattığın, düşündüğün, bir türlü ilerletemediğin bir konu varsa bu 10 günlük süre içerisinde bununla ilgili, hatta ilk 4 gün sevgili Akrep burcu çok önemli, çok müjdeli haberler ile karşılaşabilirsin. Yani burada tam olarak anlamak için bir kart daha çekelim. Duygu dokuzusu. Yani yanılmamışım arkadaşlar. Ben konuştuktan sonra kartlar beni destekliyor her zaman olduğu gibi, çok şükür. Burada bir hayalin gerçekleşecek. Gerçekleşecek. Konuşamadım yine. Ve bir hayalin gerçekleşecek, bir dileğin gerçekleşecek. 20 Eylül tarihinde bu video yayınlanacak arkadaşlar. 4 gün ve 9 günlük süre içerisinde bir mutlu haber almam var sevgili Akrep burcu. Hem aşk hayatın için hem de kariyer hayatın için bir başlangıç. Özellikle yeteneklerin, sanatla ilgili konular, sahne sanatları, moda, pek çok konu olabilir. Sanatla ilgili, sahnede olmayla ilgili, medya ile ilgili konular. Yani her türlü meslek olabilir ama özellikle bu işlerle ilgili bir şeyler yapanlar ya da yeteneklerini göstermek isteyenler arkadaşlar, çok önemli gelişmeler olacak. Ama bunun da dışında, bu çok ek bilgiydi bu arada. Bunun da dışında senin bir hayalin gerçekleşiyor. Bir dileğin gerçekleşiyor. Bir arzun gerçekleşiyor. Çok güzel başladık. Bakalım başka ne gelecek diyelim. Gül Kraliçesi. Bu dönemde söylediğin şeylere çok dikkat et. Konuştuklarına, yazdıklarına, çizdiklerine çok dikkat et sevgili Akrep burcu. Ağzından çıkanları gerçekten yaşayabilirsin. Aynı zamanda bazı böyle ilhamlar gelecek. Yani hayata artık çok farklı açılardan bakmaya başlayacaksın. Şu ana kadar özellikle geçtiğimiz son 12 ay, son 10 ay ve 9 ay, senin hatta yılın şu ayına kadar olan süreç hep böyle inişli çıkışlı ve çok zorlayıcı, çok ataletli, çok böyle önünü tam olarak göremediğin bir süreçten geçmiş olabilirsin. Psikolojik olarak da kendini kötü hissetmiş olabilirsin. Üzerinde bir halsizlik, bir rehavet, bir yorgunluk çok fazla hissetmiş olabilirsin. Gerçekten kafam, zihnim çok dağınık demiş olabilirsin. Fakat burada artık hayata çok farklı bir bakış açısıyla yaklaşacaksın. Aşk hayatına çok farklı açılarla bakacaksın. Yani bundan önceki aşkı nasıl yaşıyordun? Aşk senin için neydi? Aynı zamanda kariyer hayatın içinde, hayatının geneliyle ilgili hayata karşı bakış açın değişecek. Ve sevgili Akrep burcu, bu şimdi gül onlusuyla bitirdik arkadaşlar. 10 günlük süreye niyet aldım ya. Bu 10 günlük süre içerisinde bir şeyler değişecek hayatında. Bir fikir, hani şey denir ya, evet buldum gibi, evet bu gibi. Bu tarz etkilerle çok fazla karşılaşabilirsin ve bu 10 günlük süre içerisinde bu olacak olan şey neyse 10. ayda devam edecek ve 10. ayda daha da çok bir mutluluğa erişmek var arkadaşlar. Aile içerisinde mutluluk, aile içerisinde sevinç, aileni ilgilendiren konular, aile olabileceğin kişiler, ruh ailem dediğin, seni anlayan, senin gibi olan kişilerle karşılaşmak, her anlamda destek görmek var sevgili Akrep burcu. Bakalım başka ne gelecek diyelim. İlham yedilisi döndü arkadaşlar. Tam bu noktada sen bir perde kıracaksın. Yani bir şeylerin kilidi açılacak hayatında. Artık o karanlık perdeyi kıracaksın. Bazılarınızda şunu aldım. Eğer bağımlılıklarınız varsa, bağımlılık demek illa bir şeyler kullanmak demek değil arkadaşlar. Herhangi bir bağımlılık, herhangi bir takıntı. Ya Akrep zaten, yani arkadaşlar biliyorsunuz, bağımlılık varsa bunlardan kurtulacaksın ve artık o, şimdi sizden önce terazide de bu kart çıkmıştı. O siyah perdeyi, karanlık perdeyi cart diye yırtacaksın sevgili Akrep burcu. Yani burada kesinlikle bir şeylerin kilidini açıyorsun.
Şimdi bak, aslan adamla birlikte aynı zamanda burada bir ağır enerji de geldi ya. Duygu çok fazla. Yani su enerjisi çok fazla. Resmen sulak sulak oldu buralar sevgili Akrep Burcu. Duygusal olarak çok inişler çıkışlar yaşamış olabilirsin. Bir şeyler ertelenmiş olabilir. Motivasyonun, enerjin tam olarak olamamış olabilir. İşte tam bu noktada bak, ilham yedilisi döndü arkadaşlar. İşte tam bu noktada o karanlık enerjiyi yırtıyorsun. Karanlık enerjiyi yırtıyorsun. Hayatına yeni kişiler, yeni enerjiler dahil olabilir. Hani demiştim ya, ne söylemiştim ben? Ruh ailesi demiştim sevgili Akrep Burcu. Bu enerjiler hayatına dahil olabilir diyor. Peki bakalım başka neler gelecek diyelim. Akrep Burcu için karıştırıyorum. Gül dörtlüsü arkadaşlar. Uzun uzadıya düşündüğün biri var. Aynı zamanda senin de çok Evet, bakın burada yeni insanlar geliyor hayatına. Özellikle iş hayatınla ilgili. Yani sana farklılıklar katabilecek, sana yenilikler katabilecek, sana fikirsel anlamda, yeni projeler üretme anlamında, destek vermek anlamında sevgili Akrep Burcu. Burada seni ayağa kaldıracak bir enerji var. Aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. İşbirliklerinde bulunabilirsin. Ortaklı işlerde yer alabilirsin bu 10 günlük süre içerisinde. Ve burada uzun uzadıya düşündüğüm bir şey var. Çıkış noktası bulamıyorum deme noktasında dedim ya yine az önce arkadaşlar. Ruh ailem dediğin. Kesinlikle birilerinden sana destek geliyor Akrep Burcu. Özellikle geçtiğimiz 7 aydır kendini bir karanlığın içerisinde hapsolmuş gibi hissettiysen, etrafından çok fazla kişi temizlediysen, çok fazla insan elediysen, yapayalnızmış gibi hissediyorsan burada artık yeni enerjiler hayatına geliyor. Ve bu noktada çünkü sen de çok değişiyorsun. Yani bundan önce yaşadığın zorluklar seni öyle bir noktaya getirmiş ki sen değişiyorsun, enerjiler değişiyor, kişiler değişiyor. Farklı bir nokta var burada sevgili Akrep Burcu. Peki bakalım başka ne gelecek diyelim. Neler göreceğiz Akrep Burcu için. Burası bitti yani. Buradan farklı bir konu çıksın. Ses ikilisi. Bu gül kraliçesi ve aşıklar. Tam tahmin ettiğim gibi. Aşk hayatınla ilgili çok kararsızsın Akrep Burcu. Hatta 2 kişi arasında kalabilirsin. Bunlardan biri yeni olabilir. Fakat arkadaşlar evet. Şimdi bakın. 3 akrep var burada. Bir tanesi 3 kişi arasında kalacak. İkisi daha önceden tanıdığı kişiler. Biri yepyeni girecek olan bir enerji. Çok böyle kendisine çok yakın hissedebilir her anlamda o kişiyi. Yaş olarak da denk hissedebilir, tensel olarak her anlamda denk hissedebilir. Diğer akreplerde ise şöyle bir durum var. Bir türlü kopamadığın, bir türlü aklından atamadığın tek bir kişi. Bakın bazılarınızda tek bir kişi var. Seni o kadar çok böyle zihnini meşgul ediyor. Duygular çok yoğun. Hani anlatabiliyor muyum? Çok böyle kopamadığın bir şey var. Ve kafan çok karışık. Gitsem mi, kalsam mı, ne yapacağımı bilemiyorum dediğim bir durum var. Sanki böyle tek başına bir ilişki yaşıyormuşsun gibi. Bazı akreplerde böyle tek kişi. Bazılarınızda 3 kişi. İkisi eski, biri yepyeni. Hatta arkadaşlar yeni girecek olan kişi böyle nasıl söyleyeyim, kumral olabilir arkadaşlar, siyah saçları olabilir ya da koyu kahve olabilir. Beyefendi olsa da hanımefendi olsa da hiç fark etmez. Erkek arkadaşlarım için söyleyeyim, böyle çok esmere yakın bir teni olabilir. Koyu saçları olabilir. Çok eğlenceli ama aynı zamanda çok duygusal bir yapıya sahip olabilir Akrep Burcu. Bayan arkadaşlarım için ise de aynı şekilde arkadaşlar uzun boylu diyebilirim. Yine aynı şekilde esmer, koyu saçlara sahip. Bakışları çok duygusal ama bir taraftan çok eğlenceli. Böyle biri olabilir, yeni biri istiyorsanız eğer böyle biri gelebilir. Dediğim gibi bu şekilde yani akrebin aşk hayatı. Burası ne olacak diyelim. Şöyle bir bakalım. Çünkü burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani kesinlikle o eş ruh bağlantısını hissettiğin. Hani eş ruh. Ruh eşi diyebilirsin. İkiz alev diyebilirsin. Yani bu zaten ruh eşimizden bir tane yok arkadaşlar. Çok fazla var. Yani biz o an hangi enerjideysek, hangi frekanstaysak ona göre kişileri hayatınıza çekebiliriz. Yani o çok ayrı bir yolculuk zaten ama burada bu 10 gün bakın 10 günlük süre içerisinde ve 10. ay senin için çok önemli. Aşk hayatınla ilgili önemli bir karar vereceksin. Gitmeyen bir ilişki varsa artık onu bırakabilirsin. Herkes kendi yoluna gidebilir. Herkes kendi dengine gidebilir.
Birini bıraksam bile ki bırakacak mısın gibi gözüküyor. Hani ne yaparsam yapayım olmuyor dediğim bir durum varsa sana denk biri hayatına gelecek. Ama tabii orayı da yine iyi ya, tabii bunlar çok hassas konular, yani gelir 3 sene yaşarsın gider, bazı ilişkiler ömür boyu sürebilir falan, buna çok hassas konular. Sadece buradaki yüzeysel enerjiyi anlatıyorum arkadaşlar. Ama büyük bir kısmınızda bu 10 günlük süre içerisinde netleşme, bir araya gelme, konuşma, bir şeyleri netleştirme ve 10. ayda yine çok önemli olacak diyor. Aşkla ilgili bir tamamlanma, evleneceğin biriyle tanışma ya da hayatındaki kişiyle evlenme noktasına doğru geçiş yapabilirsin Akrep Burcu. Peki bakalım başka ne gelecek diyelim arkadaşlar. Burada en çok hoşuma giden şey ne biliyor musun? Az önce en başta vadelerden de bahsetmiştim ya. Seni sınırlayan, seni engelleyen, hedeflerine ulaşmanı sağlayan. Bakın yine onlu seri ve aile temaları çok baskın. Aileyle ilgili konular, evle ilgili konular kalıplaşmış. Hani o dedik ya, karanlık perdeyi yırtacaksın. Bir türlü çıkamadığın bir şeyden çıkmaya başlıyorsun. Artık burada bir özgürleşmek var. Bu çok güzel. Yani aslında diğer kartlara bile gerek yok. Yani buradaki ilham yedilisi her şeyi anlattı. O karanlık perdeyi gerçekten yıkacaksın ve özgürleşme noktasına gidiyorsun. Ve bir şeyler de kapanacak aynı zamanda. Bir şeyler de kapanacak. Yani çok daha temiz bir döneme doğru geçiş yapıyorsun Akrep Burcu. Yaşam tarzını değiştirebilirsin, yeme içme alışkanlıklarını değiştirebilirsin, giyim tarzını değiştirebilirsin. Parayla ilgili çok bir şey akmadı ama bakalım. Yani dişil enerjilerden destek gelecek arkadaşlar. Hanımefendilerden destek gelebilir. Hanımefendilerden destek gelebilir. Bu her anlamda. Özellikle dişil enerjilere ya da dişil enerjileri baskın beyefendi arkadaşlarımıza diyelim. Ekstra bir şanslı olacaksınız arkadaşlar. Yani ekstra bir gençlik gelebilir, güzellik gelebilir, kendinizle ilgili çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Bir canlılık gelebilir vücudunuza, teninize, güzelliğinize, ekstra bir güzellik gelecek gibi gözüküyor. Ve aynı zamanda ilhamlar gelecek. Özellikle dişil enerjiler için söylüyorum arkadaşlar. Ekstra bir ilhamlar gelecek. Yani takır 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 bir şeyler çözülmeye başlayacak. Şimdi Ermiş kartı, Başak Burcu'ndan kim var etrafında bilmiyorum. Böyle birinden destek alacaksın Akrep Burcu. Senin gibi Balık, Akrep, Yengeç burçlarından destek alabilirsin. Ya da bu burçların olumlu taraflarını taşıyan kişilerden destek alabilirsin. Bir de Başak Burcu'nu verdi. Ve Terazi Burcu arkadaşlar. Bu kişilerden sana gelecek olan destek var. Fakat burada akreplerde ben her şeyden önce büyük bir olgunluk gördüm. Yani tamamıyla teslimiyettesin. Rabbime güveniyorum, sisteme güveniyorum. Yaşadığım acılar, sıkıntılar beni o kadar çok olgunlaştırdı ki tamamıyla akıştayım diyorsun. Akrep Burcu gerçekten bak, bu 10 günlük süre içerisinde bir dileğin kabul oluyor. Bir dileğin kabul oluyor. Arkadaşlar çok güzel akta enerjiler. Gerçekten ettiğin niyetleri. Bakın burada ermiş de zaten tam bir inziva. Tam o akışta kalma. Tam bir teslimiyet. Burada büyük bir olgunluk var. Aynı zamanda bir duanın kabul olması var. Bu süre zarfında yine yürekten ve gönülden dua edebilirsin. Telepatik bağlantın çok yüksek, hislerin çok yüksek olacak. Resmen her yer su. Arkadaşlar çok fazla su enerjisi aktı sizde. Yani o kadar çok duygusalsınız ki aynı zamanda. Ve burada duygusal hayatınla ilgili, duygusal hayat derken bunu aşk olarak söylemiyorum. Yani ciddi bir dönüşme olabilir. Yaşam tarzını değiştirebilirsin. Duygusal alışkanlıklar da aynı zamanda. Akrep Burcu. Yani sevme şeklini, bunu zaten en başta özetlemiştim. Ve burada yeni ve güçlü bir başlangıç, yeni ve güçlü enerjiler, Gür altılısı, bir başarı, takdir, ödül almak, başarı. Yani bunlar çok çok güzel. Şunu söyleyebileceksin sevgili Akrep Burcu. Evet başardım, evet bir şeylerin kilidini kırdım, evet başarıyorum, bir şeyler açılıyor demeye başlayacaksın. Ve şimdi Gül altılısı, önümüzdeki 6 haftalık süre içerisinde artık tamamıyla bir başarıya ulaşmak var Akrep Burcu. Peki bakalım buradan ne gelecek diyelim arkadaşlar. Akrep Burcu için akacak olan enerjiler nelerdir diyelim. Yenilenme nehri, enerji yenilenmesi, canlanma ve tazelik diyor. Zaten bunu söylemiştik. Yol gösterici yıldız, yön, rehberlik ve aydınlanma. Bununla ilgili işaretlerden de zaten bahsetmiştim. Akrep Burcu,
Bakalım. Yani ben konuşuyorum, kartlar beni destekliyor arkadaşlar, her zaman olduğu gibi. Ve zaten bak, gül altılısıyla bitirdik. Başarı meleği geldi. Başarı, hedeflere ulaşma ve odaklanma. Akrep Burcu bundan bahsetti. Bağımlılıkların varsa, gerçekten böyle bir türlü kurtulamıyorum, geçmişin ağırlığını üzerinden atamıyorum, hani genç yaşımda çöktüm, kendimi yaşlı gibi hissediyorum diyen akrepler varsa acilen ayağa kalkmalısın diyor Akrep Burcu. Boş ver diyor. Bundan sonrasına bakacaksın diyor. Arkadaşlar zaten evren boşlukları doldurmayı sever yani. O yüzden kendini üzmene hiç gerek yok sevgili Akrep Burcu. Sen yoluna bak. Sen yapman gerekenlere odaklan. En iyisi gelecek yani. Ayşe gider, Fatma gelir, Fatma gider, Hayriye gelir gibi bir şey oldu bu yani arkadaşlar. Bu hani anlamı, yani espri olsun diye söyledim, her anlamda bu şekilde. Şimdi arketiplerde arkadaşlar öncü geldi. Olumlu nitelik nedir dediğimde, daha önce yapılmamış olanı yapma ve yaratma tutkusu. Bakın yine aynı enerjiler arkadaşlar. Böyle bakın, pek çoğunuz, yani izleyen bütün arkadaşlarım nasiplensin. Hani orada karanlık bir perdeyi yıkıyorsun ve hani böyle daha önce keşfedilmemiş bir şeyi keşfedebilirsin. Yapılmamış bir şey yapabilirsin. Akrep Burcu, bir şey görürsün mesela, dersin ki evet ben bunu yapabilirim. Çok fazla yok bundan dersin. Bakın bazılarınız bunu söyleyebilirsiniz. Yani diliyorum, istiyorum ve izleyen bütün arkadaşlarım nasiplensin. Peki bunun gölge tarafı nedir? Bakın her şeyin gölgesi var. Yola devam etmek için zorlayıcı bir dürtü duymak. Bak bu geliyor, bu enerjiler geliyor, akışta böyle enerjiler var. Aman yapamam ki, aman şöyle ki, aman böyle ki. İlla böyle hani çok sert bir şey mi olması lazım harekete geçmen için yani? Ayağa kalkman için. İlla birinin mi seni kaldırması gerekiyor? Bunu yapma diyor Akrep Burcu. Peki bakalım başka neler gelecek diyelim. Akrep Burcu arkadaşım için gelecek olan enerjiler nelerdir diyelim. 2 adet geldi burada. Çocuk ve yetim, olumlu nitelikler, kendi başına yapmayı öğrenmeye dayanan bağımsızlık, hayatta kalma korkusunu yenmek. Çok güzel. Peki gölge taraf nedir dediğimde, olgunlaşmayı engelleyen terk edilme korkusu, uygunsuz vekil aileler aramak. Burada arkadaşlar yaş aralığınız ne olursa olsun, ister 40 yaş üstü olun, ister 30 yaş üstü olun, hala böyle olgunlaşamamış akrepler bile olabilir. Ben bunu daha çok eril enerji, yani erkek olarak aldım arkadaşlar. Bu gölge taraf, buna dikkat edin dedi. Ve çocuk, bakın yine çocuk. İki çocuk kartı yan yana geldi arkadaşlar. Yani ikisini aynı anda açtım. Çocuk, yetim, çocuk, sihirli. Peki bunun olumlu nitelikleri nedir dediğimde, her şeydeki kutsal güzellik potansiyelini görme, her şeyin mümkün olduğuna inanma. Peki bunun gölge tarafı nedir dediğimde, kötümserlik, depresyon ve mucizelere inanmama, büyümek için enerji ve eylemin gerekli olmadığına inanma. Bakın nasıl benzer. Yani büyümek için, gelişmek için çalışmama gerek yok, üretmeme gerek yok, yatayım, biri beni kaldırsın, biri bana bilmem ne yapsın gibi gibi. Yani bu tarz gölge tarafları düşme diyor. Sen zaten tek başına yeterlisin diyor sevgili Akrep Burcu. Her şey güzel, kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Zorunu kolaylaşsın. Hepimizin zoru kolaylaşsın. Görüşmek üzere. Hoşça kal.